Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Amiga, bon dia! Balanta kaba? Ban mira, yinka forsa den bo kurpa pasobra e dia a kuminsá. Anto ta e momentu pa nos ban papia ku nos Dios. Un felis mainta pa bo i Dios laga su lus bria den bo riba e dia aki. Awe nos ta na djaweps, 13 di novèmber 2014, i awe tambe Dios tin algu sumamente speshal pa papia ku nos. Promé ke esei, mi kier a manda un saludo pa Dioralyn Leocadia. E ta mi amiga, e ta mi ruman i mi ta sumamente felis di por tin'é komo parti di mi famia. Dios bendishoná bo Dioralyn, un felis dia pa bo i tambe un felis dia pa tur bo otro koleganan ku ta skucha huntu ku bo na trabou. Dios sigui usa bo grandemente. E título di nos devoshonal awe ta Un Famia Mundial i esaki ta eksperensia di Vanessa Ronquillo for di Bolivia. Mi kier a invitá bo pa buska un lugá solitario pa asina nos por ban papia ku nos Dios. Nos Tata ku ta biba den alduranan di shelu, danki Señor pa e momento aki ku nos por tin pa nos por bini serka Bo, pa nos por yega na e trono di grasia, pa nos por presentá nos nesesidatnan, nos dolónan, tur kos Bo dilanti Señor. Abo sa e nesesidatnan di nos tur, Señor, i p'esei nos ta roga Bo pa Bo por supli esakinan pa nos i duna nos loke nos kurason ta deseá. Guia nos den e transkurso di e dia i papia ku nos atraves di Bo Palabra, nos ta roga den nòmber di Hesus. Amen. E versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Proverbio kapítulo 18, versíkulo 24. Un hende ku tin hopi amigu por yega na ruina, ma tin un amigu ku ta mas pegá ku un ruman. Nos tabata biba na Cochabamba, Bolivia. Ami i mi kasá tabata traha den e área di publikashon i kolportahe komo asistente mishonero. Despues di dos aña, nos a wòrdu trasladá na nos promé distrikto mishonero. Mi tabata felis, pero einan mes mi tabata tin angustia. Mi a sinti ku mi a kuminsá ku un trabou duru, pasobra na lugá di yuda den un iglesia, mi tabata tin ku hasi el den vários iglesia i esei tabata preokupá mi. Kon mi ta bai logra hasi e trabou ei? Mi tabata tin un yu muhé di un aña i mei i plùs mi tabata na estado di shete luna. Tabata tin momentunan ku mi a sinti ku forsa tabata bai laga mi i esei tabata angustiá mi. A yega e dia i nos a biaha i tabata realmente trankil. Ami i mi yu muhé tabata kontemplá e naturalesa i mi kasá tabata papia ku mi di e bunitesa di e pais. Nos a yega na un iglesia nèt na momentu ku e iglesia tabata selebrá siman di Bièrnè Santu. E rumannan tabata hopi animá i felis di tin nos den nan distrikto i ku nan tin un pastor nobo. Despues ku e dos simannan di estudio di Beibel a pasa, nos a drenta den e siman di yamada i kosecha. Mi tabata ta den e último dianan di mi embaraso i e dolónan tabata bira kada bes mas fuerte. Mi no tabata por a drumi ni keda hopi pará riba mi pianan. Mi tabata resa pidi Dios pa mi baby por nanse despues di e kampaña evangelístiko. E siman di kampaña a pasa i despues di tres dia ku hopi doló, mi a bin duna lus na nos di dos yu muhé. Komo kustumber mi a bai iglesia sabat, pero e atardi ei m'a disidí di keda kas. Ami ku mi yunan tabata kla pa habri siman nobo ora ku diripiente e bèl di nos kas a rin. E rumannan di iglesia a bin bishitá nos tresiendo kuminda i regalo. Tabata un sorpresa bunita ku nunka mas mi ta lubidá. Mi tabata sinti mi hopi tristu i leu for di mi famianan, pero mi a tuma nota ku mi Tata Selestial sa unda el a pone nos pa nos a krese. E ruman muhénan a ofresé mi nan yudansa pa yuda mi den e promé luna. I bùrt pa bùrt nan tabata bin mi kas pa yuda mi hasi trabou di kas. Mi a rekuperá i mi ta yama Dios danki pa a duna mi un famia mas grandi i maravioso ku mi propio famia, e famia di Dios. M'a tuma nota ku Dios ta pone nos na e mihó lugá i si nos mes tabata por a skohe kiko ta bon pa nos, nos lo no a skohe diferente for di lokual E a skohe pa nos. Nos ta yama Dios danki pa e eksperensia aki i si en bèrdat nos por a mira futuro meskos ku Dios, nos lo a skohe presis manera Dios. P'esei mi amiganan, laga nos konfia ku Dios su plannan semper ta bon pa nos. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki Señor pa tur e amistatnan ku Bo a duna nos. Danki pa tur e rumannan. Danki Señor pa amiganan. Danki Señor ku ounke tin bia nos por ta leu for di nos propio famianan, semper Bo ta manda un persona pa nos den nos kaminda. Bo ta un Tata ku ta preokupá realmente pa nos i ke nos felisidat. Bendishoná nos riba e dia awe, Señor, i ta ku nos. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Mi amiga, ku Dios por bendishoná bo, ku Dios por guia bo, ku Dios por sostené bo. No preokupá pa nèt nèt nada, pasobra nos Dios semper ta proveé presis loke nos tin mester. Te mañan ku Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.